Árið 1962 gerði Oddgeir þjóðutíðalag tímanlega, eins og hans var von og vísa. Ási Bæ átti að gera textan þetta ár fyrir þjóðutíðina, en það gekk illa. Það var blautt sumar, bæði hjá Ása og veðurguðunum og eitthvað fór þetta úrskeiðis. Ási komst aldrei í form sem dugði til að gera textan. Það var nokkrum dögum fyrir þjóðutíða þegar félagar og fóstbræður Ási og Oddgeir hittust og þá gat Oddgeir ekki á sér setið sem aldrei sagði hann að styðarið við vinni sína og hann sagði við Ása, það ekki skrítið og þú getur ekki samið textan Ási eins og þetta verður gengið fyrir sér undanförnum. Þeir skildu hryggir félagarnir. Daginn eftir, tveimur dögum fyrir þjóðutíð, þá stóð Ási skyndilega upp frá matborðinu í hádeginu með munninn fullan af fiski og hrópar upp, ég hefða, ég veit þú kemur í kvöld til mín þótt kveðjan væri stutt í gær. Og svo hélt textin áfram og allur textin er svar Ása til Oddgeirs frá því að þeir höfðu skilið hryggir. Og svo er þessi texti upphafin ástartexti að hann verður ekki kyngreindur enda einn vinsælasti vangadans texti landsmanna langt árabil. Það er Sigrún Hjálmtýsdóttir sem syngur Ég veit þú kemur.